Si Beauty and the Beast. Beauty and the Beast. Oh, ganun talaga. Ayan o, si Beauty and the Beast o. Si Sienna o, Beauty and the Beast. Doon o. Dito na lang ngayon o, dali. O, dandahan. O, harap dito. Harap kay mama. Ay. Shh. Huy. Hazel. Doon na. Sienna. Yeah. Alina. Hoy, bawal. Shh. Hoy. No. Dali. Hala. No, open daw. No, open. Lalagot ka. Puliin ka sa pulis. Oo, no, open. Tapos na picture. Angit. Sienna. Tingin, snowman. Ha? Isa. May nagano? Oh. Wow! Ganda! Wow! Bi, harap dito! Sienna! Na ano siya? Natagaw siya sa snowman eh. Doon ka, be. Ala! Be, 1, 2, 3. Sienna! Tingin ka, nanay. Uy! Sienna! Alina! Yan, pasok siya nang. Magdilim sa akin naman sa akin. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Sienna! Diyan. Tapos ito naman si Moana. Moana. Wow. Kala, hinahinay. Hinahinay yan na. Go. Di makahulat eh. Oh, eh. Oh, natakot. Natakot. Diyan na, oh. Dito ka, oh. Be, dito ka. Gusto mo ikaw lang talaga. Yan. Oh. Diyan ka, oh. Ingrid, yan, oh. Dito ka, oh. Ayan, oh. Ay! Nga! No. 1, 2, 3, smile! 1, 2, 3! Ay, ambot ni mo, oy! Ah, dami na kang mga bata, oh! Oy, Santa Claus! Tingin ka, Santa Claus! There you go. Ano siya na? Kahangat siya, oh! One! Diyan na, Cinderella, oh! Cinderella! Hi, Cinderella! Bish! Ziana! Na ano man siya sa ano, uy? Ambot ni mo bata ka. Psst. Psst. Ay! Ay! Shh! Takot siya? Si Ariel B, oh! Ariel. Ah, si Rapunzel pala yan. Nakala ko si Ariel nga sabon. Ariel na sabon. Si Rapunzel din na. May barko ning godong go dire, oh. May barko.